Txij ntua hnub kuv tsis muaj koj los nrog kuv nyob lawm ces zoo nkaus li lub ntiaj teb no txhua yam hloov tag. Tej me huab cua los cas nim hloov pauv tsis zoo li thaum koj nrog kuv nyob lawm. Txhua yam ces zoo nkaus li nim tsaus ntuj nti lawm xwb os kuv me koj txiv. Es cas zaum no nim tsis muaj koj zoo li yav tag los ua tus kab tawm tsaus rau kuv pom kev mus txhua txhia qhov chaw. Me koj txiv, cas nim tsis zoo li ib txoj kev koj mus ua qhua es mus lawm ob peb hnub yuav rov los. Cas nim yog txoj kev koj ncaim kuv mus tag ib sim neej, yuav tsis muaj hnub wb tau rov sib ntsib ntxiv lawm. Ntuj os kuv me koj txiv, puas yuav muaj hnub kuv tau rov ntsib koj dua lawm os? Ntshe qhov kuv tau pom tsuas yog dab ntub npau suav lawm xwb os. Xyov kuv yuav muab koj nco mus txog hnub twg li os, vim koj kev ua zoo koj nim tseg tag nrho rau kuv nco koj, es koj nim tso kuv nyob ib leeg kho siab qhuav rau wb tej me qub chaw. Cas yuav nco kuv me koj txiv kwv neej siab zoo. Es yog hais tias lwm tiam muaj tiag, mas nco ntsoov thov rov qab los yog koj txiv koj nkawm los ua koj poj koj sev nyob rau fab lus tiag. Mam li nqa rawv koj lub me npe nrog kuv mus thov kom tau daim ntawv ntawm zoo nyob rau fab lus tiag, kom koj tsis txhob ncaim kuv zoo li tiam no lawm os kuv me koj txiv tus me neeg kheev luag. Lwm tiam yog tiam muaj tiag mas rov los nrhiav, wb mam li rov qab los sib hlub dua mog. Tiam no ces ua ib siab tu lub siab nrho, mam li xav tias